Horas ma tutu dihita salut na. Mau lihat tema di tu hatta, mau lihat tema tong di dusnir hatta Bornginon. Jadi tau du tima tutu parsiajarat ta Bornginon ima dinalahu manigati akka budaya dot adat songon napinukan yu putta si jolo-jolo tubu. Ya di Bornginon ima sesina perjolo ima na berjudul suya pangnopat atong ahama nagabe dasar pemikiran yu putta na jolo na ikodo tutu di pamasa suya pangnopaton songoni nang akadia matutunan di goran na ima suya pangnopat nang pero pani takas bulu tabayuit di piga-piga kaulaun di piga-piga luat saya marasing-asing do tutu akka nanigoran na suya pangnopat atong dihita salutna terlumubi matutu dihita pinok parnyo putta raja silai sabungan si walu turpuk nadong di walahi Banten asa tung di pos jala asa dong ojah dihita atong denggam tapayuit iut ima hatorangan di gurut ta narasumberta ima marhite amata opung Devan Sialoho mangalap buru di Raja Ibu Siagian songoni nang opung Romora sida bariba mangalap buru ni Raja Ibu Siagian ala itu tuh adorang sota bayu itu badi dok rohani yang asal nang lupa hita like and subscribe. Jadi songoni mak horas mak. Horas mari hita paparando puta Raja Silai Sabungan suwalu turpuk namar hojaku silala hina bolak. Obar tu materi naung di pasa ni mata prolog rekin ima suhia pangnaubat. Ya. Adorang solau hita panorangion akka isedo na termasuk di siap pangnobaton jumolo majolo tabahas ahado apang itu kan ya. Jadi molo apangon ditopang patna maropak suhi opak suhi ate opak suhi asahot jadi apangon do na ditopang itu jadi molo tabereng do dia ka pangatusian ni sada-sada luat ise do si topangonna jala ka ise do nama nopang naupaton asahot apangon artina sada-sada ulan ujuk ise do akan nama nopang asa saut si ulau ni nomor dalan odo na perlu si berengot tate alanino di piga-piga luat marasing-asing isedo nasi topangon jala isedo na manopang mana rak manopang do dohot hasuhu torinon asa sauk pestai odo si berengot ate jadi na tabahas nuangino dison ima namasa di Perserahanon khususnya di Jabodetabek. Molo di Jabodetabek hasuhuton na marulauni di lambak kumon dohot apahon dion. Oddo na marulaon, oddo situkulan. Ido dasar pemikiran ma. Akai sema na maropangon Omma naopat suhion ido sedokon suhi apang naopat ate jadi namarulau nido na ditopang ase saut siulaun dei odo istilah rate ise
adong opat unsur na manopang ima ita na di Jabodetabekon. Baik di pihak Paradak nampe di pihak ni Parboru. Jadi molo apangon di misalhon hasuhuton na manay marulaon hasuhuton tentu ditopang mau ditopang dohot nyon pak ni penopang naupat suhion ni disidangkan suhi apang naupat alana maropat suhion ate akai simon parjolo molo di pihak Paradak ya ada pamarai ya somala pamarai di son boy amang tuana amang tuani na mangulion manang abang ni na marulaw ni hahana boy amang udah na magida situasi paduahon ima si manggokon doh na patuluhon si Hutiapang ibu tuana marang neburu nate opat baru tulang ni namanguli tulang ya oma Suhiapang na opat molohita di Jabodetabekon di pihak ni Paradak molo di pihak ni Parburu parjolo ima siukak barak iya paduahon si molohon paduluhon parorot opat tulang omba nama nopang hasuhutoninon aselinggan mardalan siulauni hati apa kate gimana masa kita di Jabodetabekon nah. Adong di deba-deba luat on dan di lebak koron hasuhuton no. Ale di lambak koron ulau ni pestai asa dinggan pestai non ditopang ma do Suhiapang nawaton termasuk marison natoras ni namangulion masuk ke son si jalulus pasabut masuk ke son ini termasuk suhut baru mana mayut di luar di tulang dang do isot tulang dah soni nang di pihak ni Parburu tentu nuangin adong dasar-dasar sida nama mereng nuangin apangon aha simbol aha molo apangon so kita di Jabodetabek di simbol hombaon nama rulauni ditopang do opat suhi ima Suhiapang na opat alai di debaluat disimbolhon apangon ulauni asedenggas si ulauni rap manopang na opaton termasuk ima hasu atau bulun adong soni hati jadi termasuk tulang di sini. Adong luat soni, di sana luat soni ate. Nah, adong bese di sana luat. Tetap sonon, ada yang dohok tulang.
Ditoru di sihut tiapang digat titulangon ima dohot na boruna. Soni nang isoni na boruna. Jadi sengaja dipatorak kami on ate dia kita lahu sada luat dan gitu sikon yutorot tama aka ada terlebih suhiap pangnawapat namasa di luatinong songonenang masida molo siulau ninon di Jabodetabek yutoroma so dia aka isero unsur-unsur ni suhi apang naopaton. Ate apa kate? Jadi satu sadarion dangarong do pesada ketentuan mana ketetapan suhi apang naopati odo. Dangarong do pesada patokan di kita halak Batak nomor laku di seluruh Indonesia. Alai tergantung tuh kearifan lokal. Ya mate, yesal naik kita makatai adat Jabodetabek do. Molo di Jabodetabek mana bahasa? Molo di pihak Paradak, Pamarai, Simanggokon, Siutiampang, Dohot, Tulang. Ya, molo di pihak di Perburu, Siukabara, Simolohon, Opaparorot, Dohot, Tulang. Ima hita namasa di Jabodetabekon apangon di simbol honon tu hasu huton bulun di topang naupaton asa hot apagi asa hot siulauni ima ate jadi parsitukul-tukulun sohon suhat di rubian Marsia minaminan song lepak ni gaul ima implementasinya ate tersongoni mara endaro aku ate adong tabayon ni abang udah itu ya jadi dang pola gajang patorangon nabi holan patorak kudo mangodol hodo bahwa suhiapang naupat dihita peparano putar ya sile sabungan sualu turpuk omma nyon kate yo mana masa arong nama dokon suhiapang naupaton sutiap pangon bui botona bui naburuna songonenang di sodang itu molo songonau medok secara pribadi molo akan dari sono nak ke level ni na tua namanya setingkat nyon bolo adong setingkat nah adong dono ngapain so si molo hore dai botona inna da gira apa na baru laun nudu nih tetutua non apa so anak nah jadi tergantung ma unsur onate molo songona usah diri tikini no dam sudi akahami na martino do sih do na mari boto mau anak itu udah beno, dang masana udah be, aram dua masani ate, imar dasar pemikiran liba, alekan dang naik kopaksa horongku, dasar pemikiran itu hitabi ate, tersongoni mara amang, na bui di patorak kami ate tungarong na orang takas, partikiano di pasar kami tuhamu butiwa. Adong nama rukun Bagaimana? ya Jadi mau lihat ya mah didapai nak itu tuh di dokon gurui oma opat-opat itu nama nopang. Ala itu tuh bulu disimang aja kan takas do tuh saya digorau do ngasahuta sisa dalas miroha do ngasahuta dohot hasuhuton. Aidang nagabe dohot tapi do ngasahutai naik kon manopang bulau ni. Ya. Dia do perannya laki berarti. Nagabe akina na dia do mas laki nagabe do suti do nai. Jadi kan molo karena istilah dan lihat datolu po pak sial-sial ya kadi do nai.
Sa si tong naon holan penetrasi asa haruhot tulu pinan ahot gitu ale romo manukoli sihal-sihali kan penopang do inon ido inon jadi molo inon memang adong di sada luat molo adat najulu raja huta inon termasuk do inon di suhiap panopat termasuk di najulu dan itu karaja-raja huta dan itu termasuk di ale molo hitan lagi di pangarat di perserahanon dan termasuk donga sahuta di sini alana ino kan hola donga parhudul de ino danganong ikatan ni mudar nah tapi itu kon ditapulat dorong botar kotana songon namar son kan son do kan itu kan son do namar hawarangi nomor donga sahuta nangpe marasing-asing margana nah ini ale nate besok nih kita bay abang udah tarik donga sahuta ya hati-hati ya masuk tuh hasudon bulu deh dengan udawan somon doa parkundul dalam pot di akau lawan di akasuka subuton oh ini kadang termasuk di Sunya Pangnobati ade alam dobe Suhu imani manoy. alam dobe Nunggu pe. ate adong tabayan niya mang udah amaliajo ada adong perlu tabambo Tertua kadongan jo. Aduh, jadi pas do sono dokon ni abang Onaking memang sangat riskan do dibahas masalah suya pengnawabaton. Di bona pasogit pe ong dotong perbedaan. iya Memang di bona pasogit na paling condong mardalat do bapa suya pangnobati do sahuta iya masuk deh nun lolo di bona pasogit. Jalan itu na sering permasalahan di tanah perserahanon bah sedang diikut sertakan donga sahuta sampai rasa sadarion dan dope kesepakatan nih di bagian adat sejabodetabek masalah suya pangnabaton alay alanang masa sonarion saya selalu na masa sonari pamarai si manggokon si utiampon alay bolo si utuhna ala niyaha masih dibae non dan masuk dong sahuta terlalu maju bolo songona pemikiran di Jakarta basu dok terlalu maju arong do pasan ina tua madok paputa na parjolo mar hatu kotto sale guddi na pinukan ni parjoli uttono ni parpudi berarti ada na sekitar tu si uttono ni Jakarta sebenarnya alaya na hudok terlalu maju di son ala somar laku ke donga sahuta inti tanda kutip darong kegiatan na paling dominan ala ne ka catering ala ne yakka ulaun aro ulaun dijabu pe donga sahuta tidak begitu kompeten jadi iba emma di Jakarta ndang begitu aktif masuk tu donga sahuta ido hula ala son katoran ni narasumber untuk nata bahas di Jakarta on ale di sope di hita na hutul di sonon tong dekon manat kita mamereng na masa haru di Bekasi masa si songonon ipa masuk do nga sahuta dang bu hita ikon hatatan sinajari daw na masa di utarnya lagi na masa gaga ursai na masa imaniula hidup nama masa di hutannya lagi. iya Jadi teh hutumai. Jadi soal yemen naroa mang narasumber nawe ubah nanti soal sebagai masukan selalu mahita mengikuti alurnya yang nadong di Jabodetabek Jabodetabek. So ini mamalate. wala te jadi kiping we dokok kami
Ya dolar muda di Basiaju. Dan arong standar Iya. di kita Batak di seluruh dunia suhiap pangnopat dan arong dominan. Masing-masing ya tergantung kearifan lokal. Molo na jolo di hitan memang masuk do. Alana memang. Napunarsa adat di sahan adalah hutan. Iya. Alan itu tadokon nama sa di hutan kami kan di Indonesia boleh molo di hitan. Ale molo di son. Orang tadok kesoni dan dua beda punarsa adat di son. Marga nama. Tadok kemai son misalnya. Nama sa di hutan kami. Sono mbak di dia hutan. Di Sipiongot, soal Sipiongot tuh Tangerang don, kan ini halak, ibu kok kalak kita. Jadi alan itu doangin, peranan di donga sahutai ungalaman kurang alai mau lihat ya di kita para deputara Raja Silesa buat tuaka raja di donga sahutai ungat pasangan, rap kudul kita, ima penghargaan ta tu raja di donga sahutai, sisa ada hudulat kita. Ini natawain nasi lelokan. Mungkin radio balok tanasing dan di patu pasong ni aleta baik do ima penghargaan tu donga sahuta. Nah sida masuk ke harbangat di hutani hasu huton. Ate. Mau lihat ya Pak, arong dobe? Arong kira-kira abang udah ku par rajak. Aya. Ido, boleh deh. Mulai teman di Bapak Niba Ya. dong pertanyaan molo suhi apang naopat ilma para anak do perburu Olo. jalo molo nah ya diajar hon tuau odo marstari paran ina Ya. Bapak. Wah. Jadi molo suhi apang naopat ni para anak do perburu salah satu dang ro kebetulan berhalangan hadir. Boy do acarai Satu barang daun gitu kan. Itu. Iya. Dan itu Kumalate. si sepunak kumalate Iya. Bapak Niba. Jadi sada ulaun adat si korisiru suhiap pangnopan. Dan itu bahasa dagi sialan yaha jauh-jauh sebelumnya kan harus dihanda gitu. Ale mau dagi siru sada siat unsur naubaton dan sahadati dan bui dok korona nagogi daun dan bui. Alar si korisido naupat unsuron baru mah warna adat nagok. Udah gitu geleng manang belga besi ulau ni si kondisi rusuh ya pang naupat bolos sada dan si songonai mau lompat dalam mah misalnya songonon apa muda dan gitu nyon dan si sada nama nopang bu itu jongjong hot jongjong manang teleng nuangin pasti teleng berarti dang sah dan warna ada ali dan adat nagok. Itu teh. Ayo makanya ada pertanyaan nih dulu ya lu tukar pikiran. Dan sah. Ali jarang deh alai. Andai kata kan di nuangin. Misalnya siang tulang Boy, oke lah mulai kan memang alai masuk di abang udakan. Idok kesuya pang nopat. Apabila salah satu dong sah dua ada tidur nuangin tujuannya mengudahkan ate dan sahi ate si kondisi itu suya pangnopat ate emang udah adong doe Ada matong saotik songono kutabay. Bolo suya pangnopat bolo dihitaan. Nama jalo contohnya si manggokonon ikon boy do tuang gina. Araya la solongan gina nak kok magawi tu amang udana. iya bu ya Nah, jadi ido se merdapok-dapok tong ulau ni. Jidang adong bahasa bolo soadong. Tetap harus ada dos peon ipanako do ipaturun. iya Poinna orang suhu do nama botoi. Anggo sitak kasanna nama botoi orang suhu do. Iya. Bolo umum dangi botoi ba langi jauh seberiba pasahat tamu ma tu si manggokon inna. iya Be jauh iya jalo. Iya. Anggo suhu nama boto amang udana deh. Iya. Amang udah ni panguli dah, dan amang udah ni namar pesta.
Nah, itu tong poin nah kita. Iya. Oke, mulai deh. Jadi maksudnya mengudah kuparaja karena kini kan ino opat suyapang na opat. Nah gitu memang jarang tuh kejadian. Nah gitu. Mau lagi si salah sada kan itu doaikan, hola ni do nai sukun anak kini. Ale biasa na ujul lengkap do orang sama dalam pesta sebelum pesta bisa terjadi sampai sejauh ini dak ada pe. Alai dari sukun dia baru dah kin opat sekon opati sido na opati itu kan dang sah ada ti dang bui do koroninon adat nagok dang manang adat purna ate mulai ate memang udah adong do pe biasanya mah udah ku pusara udah kayak ketinggalannya non di bereng-bereng ko. Nah, lelen. ujul lengkap do sudi orang se ibai pesta Jangan nunggu bereng di son sitio batah. Emang narasumber nan. Jangan aku bereng tersura iso sitio batah. Nih dia mau naik. ya iya kalau itu Orang ini asing ngawat. Adong sitio batahi adong tugu-tugu horbuat daw sitio batahi dahot tugu-tugu horbo idang termasuk di siap pangnopan alai misalnya adong berutak barang buru diperburu dan gitu dan adong dope namar hasohotan ibotora ilema pengharga ku ibotonaon molo mangalakai do ibotonaon ibotona namulion ilakai ibotonaon yon dulu bawaon dan gitu dapok masih palas rohana di dokum mainon tugu ni horbo alai molo nak mangalakai dan itu si nomor sada namulion itoruna bawa ale dak mangoli pedangan orang nama mangoli dan itu dokoma sitiup batahi ate itu perbedaan nak jadi ada dua tugu-tugu ni horbo do sitiup batahi ate amang udah ale di luar ni suya pangnau pak doi non holan si palas rohana doi Orang nado tapi. Ya memang adong do molota jalo misalnya pas atau masih tiup batahi adong do marga dapat do kota tuh mungkin majalo adat asohi ada memang karena adat indah adong dan gitu alih kita kan penghargaan si palas rohana doi itu kan iyo ate adong do be Jangan per. ina wa ate oleh teh mah dihita teh ra mengata kasih tahu landa mangodol on omma hita peparada putar aja silesa bungana adong di provinsi non Banten on jalan atau lahon ate jadi molupen no jepatan non asing sianon unak kita lau kita usada luat asing suhiap pangnopat nak unang kita bantah hati alana sampai sedarion dangarong depe patokan taringot suhiap pangnopaton jadi tergantung tuh kearifan lokal manang kearifan nih sada marga hati ima nabo di potorak kami mulai hati mari kamu amang marsanga patuhatta marsanga pau putar aja sile sabungan marsanga pada kita peparane putar aja sile sabungan soal turbuk namar hojaku silalahina bolak oras mak oras ya